Sekretáriu Estadu Kooperativa Arsénio Pereira hamutuk ho autoridade munisípiu Viqueque ko'alia hudi variedade Mandar no Singapura iha suku Luca, postu Viqueque Vila, munisípiu Viqueque. Produtu ne'ebé ko'alia tanba iha tinan 2025, SEKOOP apoiu fundu subvensaun públiku hamutuk 7000 ba Asosiasaun Servi no Dimoris kuda hudi iha rai ektare 6, ho totál hudi ne'ebé kuda hamutuk 3750, ho durasaun tinan ida. Um, dois, três! Grupu tomak. Tanba ita-boot sira-nia servisu hamutuk ho parseiru sira, no fim ita bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak. I ha'u mós fó obrigadu no agradese tebes ba Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque ne'e tanba ohin fó kedan resposta ida ne'ebé ke pozitivu tebes ba grupu ida-ne'e. Ha'u hanoin ita basa liman ba. Tanba ami ne'ebé ke hanesan iha governu, tantu nasionál no governu iha munisipál, sai servidór ba povu mak ida-ne'e. Mai haree ho matan, saida mak presiza apoia, deside kedan ida. Mezmu ninia mekanizmu balu ne'ebé ke ita presiza tenke tuir, tanba ita hotu-hotu servisu iha liña nia okos. Maibé servisu tékniku sira hanesan ne'e, atu apoia ne'e, ita tenke louva ba ita-nia sekretáriu munisípiu tanba fó kedan resposta ida ke di'ak tebes. Ida-ne'e ba ha'u, ita-nia servisu hamutuk hanesan ne'e mak governu para atu fasilita, atu apoia ba grupu, ba ninia povu, ya, iha ne'ebé de'it. Haree ba nia iha mai área remota, se iha área rurál, iha Koleten, iha Tetu, iha ne'ebé, importante ita prezensa para atu fasilita ba ema hotu-hotu. Tanba dezenvolvimentu rai ida-ne'e, ne'e ita hotu-hotu nia luta boot ida ne'ebé ke ita hotu tenke alkansa, husi ita-nia atividade sira, husi governu, husi ajénsia internasionál sira, husi ONG sira, hotu-hotu ita-nia servisu hamutuk, ita sei dezenvolve, liuliu ba iha setór sira ne'ebé ke ita hala'o ita-nia knaar ba. Ohin rekomendasaun sira-ne'e ha'u hanoin Prezidente haree mós para atu nune'e, tanba kuandu ekipamentus mai ona, ne'e tenke halo ho jestaun ba rai ida-ne'e. Ohin dehan katak atu kuda mós bafo kairala, kuda mós komoditi sira seluk ne'ebé ke integradu iha ne'e. Tanba 15 hectares ne'e, ita bele dehan katak ne'e sentru boot ida ne'ebé ke ita bele halo produsaun integradu iha fatin ne'e. Ke iha ne'e iha ortikultura, ita iha plantasaun hudi, se kakau tan, ou bafo tan, ou pode ser seluk tan. Ita kombina tan, haree iha ne'e mós manu luhan iha, ita hakiak tan manu tanba kuandu bafo kairala, ita bele hakiak manu, fahi, ou buat sira seluk tan. Tanba buat sira-ne'e hotu mak sai ita-nia fontes rendimentu ba hodi hasa'e ita-nia ekonomia. Tuir lema ka tuir naran asosiasaun ne'e, servi no hodi moris. Ne'ebé ita halo servisu para hodi moris di'ak. Ne'ebé, ha'u hanoin Viqueque, liuliu iha área Fehan ida-ne'e, ne'e Luca, ne'e ita bele dehan katak ne'e poténsia ba buat hotu-hotu. Ha'u hanoin bele ikan mós bele hakiak tanba iha okos ne'e, ne'e ha'u haree rai, bee iha okos. Ha'u hanoin Ministériu Agrikultura mós prepara ikan fini, ne'e bele halo integradu. Tanba merkadu boot ida primeiru ne'e agora iha munisípiu maka merenda eskolár. Tanba 75% tenke produtu lokál. Agora hudi ita prodús ona, ortikultura sei ita prodús tan, manu ita hakiak tan, manu-tolu, na'an, ida-ne'e sira mak fó nutrisaun di'ak ba ita-nia oan sira. Governante ne'e enkoraja Asosiasaun Servi no Dimoris atu kontinua dezenvolve produtu agríkola ba produtu seluk hanesan ai-dila California, kuda bafo kairala, ortikultura, inklui hakiak manu no ikan sira hodi hadi'a ekonomia. Iha fatin hanesan, Prezidente Asosiasaun Servi no Dimoris, Artur Xavier, hateten rezultadu kolleita hudi ne'e asosiasaun hetan fundu subvensaun públika husi SEKOOP suporta ba atividade rua mak hanesan kuda hudi no ortikultura. 2022, harii ba asosiasaun. Asosiasaun ida-ne'e iha rai hektares 15, no totál membru hosi membru ativu ne'ebé mak iha asosiasaun hamutuk 15, no mós grupu to'os-na'in sira ne'ebé mak durante ne'e ita servisu hamutuk atu lori halo servisu atividade, servisu ba to'os ne'e, kuaze iha suku Luque ita servisu kooperasaun di'ak ho grupu sira-ne'e. Atu dehan de'it katak ema sira ne'ebé maka durante ne'e akompaña ami hosi 2011, fó hanoin motiva ami maka iha ne'e, maski sira iha tiha Ministériu Estatál nia okos, ami konsidera sira nafatin, Señór Leanto, Señór Francisco, i no estensionista sira seluk ne'ebé maka fó motiva ami hodi servisu ida-ne'e. Kona-ba atividade kolleita ida-ne'e, rezultadu husi ami benefisia orsamentu subvensaun públiku hosi Sekretáriu Estadu Kooperativa, ho montante 7000 dólar. I ami iha atividade rua, atividade ida maka kuda hudi, no mós hortikultura. Tanba ne'e, iha hudi ne'ebé ohin ita kolleita, uluk halo lansamentu iha 2025, dia 14 de julho. Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu rasik maka halo lansamentu, no ohin loron, iha dia 11, ita kolleita nia rezultadu. Entretantu, Asosiasaun Servi no Dimoris iha membru hamutuk na'in 15, kompostu husi mane na'in 10 no feto hamutuk na'in lima, ne'ebé daudaun ne'e sei ativu iha asosiasaun ne'e.